Vaʻu atoʻa rā rātou ʻīhite nō te piha ʻohipa tāvereraʻa pahi o te uāhu, i tonohia nō te haere e tiʻi i te mau tura mahu bromure de méthyle. ʻAita rā i faʻaarahia i te taʻero o teie mahu. ʻUa horo ʻāmui rātou i te uāhu nō Papeʻete i te poʻipoʻi nei nō te ʻoreraʻa rātou i haʻamāramaramahia i niʻa i teie taʻero. Inaha, toru o rātou i roʻohia i te maʻi, māuiui te upoʻo, huʻihuʻi i roto i te tino. E ʻere hoʻi 30, e 87 rā mōhina mahu ahi tei faʻatomohia, 16 e mea ʻī. I roto i te mau tītorotororaʻa, 196 tane pehu ʻāuri nā te mau taiete pahi i faʻatomo atoʻahia i niʻa i te kura ora piti. Nō te mau fatu taiete, ʻua tātaratara maitaʻi rātou i te mau viʻiviʻi i niʻa iho tā rātou mau pehu ʻāuri hou ʻa faʻaruʻe ai. E tē vai ra tā rātou mau parau faʻaʻiteraʻa. Toru raʻatira rave ʻohipa nō te hau fenua i tāpeʻahia nō te ʻōfatiraʻa i te ture o te aru tei māreva. Rātou ia tei faʻaʻāfaro rātou iho, ʻia au te mau parau i faʻahitihia ana mai roto mai te mau tītorotororaʻa, i te nehenehe e fāriʻi i te reira. ʻA tahi. ʻA piti, te auraʻa, teie nei faʻanahoraʻa o tei rave-noa-hia ana mai te tau e te tau, e nehenehe e hiʻopoʻa i te pahi, hou ʻa tūpitahia atu ai, ʻia ʻore teie mau huru fifi ʻia tupu faʻahou. Toru atoʻa rā rātou raʻatira i hurihia i raro i te hiʻopoʻaraʻa a te ture, inaha, ʻia au i te papa ture o te aru tei māreva, i niʻa noa i te hōʻē motu ʻaita roa i mauihaʻa, e faʻaruʻeraʻa pehu atoʻa e fāriʻihia ai e faʻatomo i te mau tauihaʻa ʻāuri i raro i te moana. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.